suba phaima belai hambai sung kuri nong no khungni muya phalsa saman no goi suba phaibai ka nini bwsani boyos bwsang khana an bwsai boyos ang thasimi amle 60 বছর da ka khana 60 বছর khana 60 বছর ka khana nim bwsa khorok bwsa to bwsa mangnai sala mangda buri masa sala masa buri ke kai thasem ko semana kabuk tongnai jotoni kusu iko mo kusu tam do kaisa ko muya rok phalsa wa buri hambai puila hambai sini media person jono tini hayo sabtung dorogo chunga basa logroi jono coverage khema bagai sung tini 26 asram bari constituency ringai haino hai tewasa sung chumana ma phaifika tamni himale sini asram bari constituency ni bisingo khobjak purbo champasora eba east champasora bisini 4 number ward mayangkuthi kamini tichakma kami hinjago obo oro sini tako khoroksa bini saksori hamia bemar marjama bisintikai bokongma sal kodongma tongkha saksori hamia ngai bemar ngai kintu thana kisu din age botini bini langma soithangka on bagai bong nok nok sung tini bini paithak ni panda eba 13 dino sung kicha bono subaso khaina bagai phaijak sung borno kabang rimaya phono marum rok tirok simi kisa sung subana hini phailajak oro sung tini subana phaitani sungsa phaima jaka ang niji khoi political district ni working president tai an logi phaima jaka sini 26 asram bari block committee no block committee ni vice president sini borong rang subol singh tai phaima jaka block committee ni no committee member sini borong rang monoranjan deborma tai phaima jaka sini existing committee ni committee member sini borong rang sobon deborma tai phaima jaka sini o purbo champasora bisini monitoring committee ni vice chairman borong rang norottom deborma tai sini sipehawar gp eba gram panchayat ni sini borong rang asif tai nini manobendro song tai kabonga tongo obakeno oro tini footage phaibono rang bokisa sung thumui laikha phaimi aboro tung kongwa choi baksa borno belakha hambai tai sung obakeno subalai to tai busang dino subanai sung borno subaso khaima bagai tai chuno saksuri kaham tonoi abon bagai chung sini kai chuno hambai tai nong no kungno bo sung hambai chuno jorani ma bagai borno subana bagai hambai